Mehmet Kaya esto. Şima weş bo. Temaşekerdoxê erjayeyî, şima temaşeyê Deng TV kenê. Ma bi yewna programê Derg û Dila ha ekrananê şima ser o yê. Seke haya şima zî esta. Emşo ma reya peyêne zehmet danê birêz mamoste Seîd Verojî. No emşo programo ku min û ey ma bivirazê, beşê ma yo hîrêyin û peyên o. Ma tewr peynî de kotî de mendbî, verê ke ey vajî, selam mamoste. Mamoste, ti xêr amey. Mîyanê xeyrî de bî, çiman ser, kek Mutlu. Senîn î, weş î? Weşîya to mamoste, spas kena, ez zî baş a. Saeta to, halê to, şifa xeyrî bo. Spas, spas. Nêweşeya xo vîyarna ez vana. Nê, ez hîna baş a, spas kena. Mamoste, seke ma programanê verêne ser vindertbî, ancîna babeta ma, yan zî mewzuyê ma eynî yo. Babeta ma umumî, verê ronîyayîşê Komara Tirkîya organîzasyon, yan zî ma vajî rêxistin, yan zî o teşkîlatê, cemîyetê kurdanê ke verê ronîyayîşê Komara Tirkîya ronîyayî. Ma tewr peynî de amebî, yanî dora amebî, bi tirkî yew zararlı cemîyet. Goreyê perwerdeyê resmî yê tirkan ke têna nameyê kurdan têna uca vîyareno, tedrîsatê milî yê tirkan de zararlı dernekler ra Kürt Tealî Cemîyetî ke eslê xo de seke ma pêro zanê, Kürt Tealî Cemîyetî nê, Kürdistan Tealî Cemîyetî, yan zî ma biçarnê kirmanckî, kurmanckî ser, Cemîyeta Tealî ya Kurdistanî. Mamoste, ez zaf derg nêkerî, bi xetanê umumîyan na organîzasyon, na cemîyete key ronîyaya, kamcîn atmosfer de, kamcîn proses de, hetê kam kamî ra, bi çi armancî ameya teşkîl kerdene? Kerem bike. Belê. Verê zî ma behs kerdbi, qisey kerdbi. Rêxistinê, ma vajê, urgutê kurdanê ke verê şerê yewinê umumî, yanî şerê yewinê dinya amebî viraştiş, ma înan ser o vindertî. Şerê yewinê dinya seba kurdan bi tecrubeyêko baş. Zaf kadroyê kurdan wexto ke şerê yewinê dinya dest bide kerd, rêxistinê kurdanê ke bînê ay wextî, zafê kadroyê înan ray kerdî cepheyê şer. Qismêk înan cepheyê şer de xebera mergê înan amê. Qismêk jî sax û selamet agîray amey. Lê ay şertê ke şerê yewinê dinya peyda kerdbi, ay şertana miletê kurdî xusaro gird dî. Xusaro gird çi bi? Ma vajê Rûsya beşêko giranê Kurdistanî, zafê Kurdistanî, bi taybetî mintiqa Serhedî îşxal ke, heta nizdî Lice amey. O gelek kadroyê kurdan ke cemîyetê kurdanê ke verê şerî virazîyabî, no şer de xusar de amey kiştiş, şehîd bî. Şerî ra pey ke 1918, yanî ma vajî 10ê aşma, 30ê aşma 1918 de Peymana Mondrosî virazîyay. Peynîya şerê yewin de Împaratorîya Osmanî vila bî. Yanî Împaratorîya Osmanî ke yew cografya zaf hîray de ameybî viraştiş û sînorê ay gelek hîray bî, nijdî 80-90 mîlyon kîlometre karê yew erd kontrol kerdî. Şerê yewin peynî bi Împaratorîya Osmanî erd. Eno peynî bi Împaratorîya Osmanî erd, kay miletêk mîyanê Împaratorîya Osmanî de mendibî. Ti zanê, an zî ma vaj temaşekerdoxê ma zanê ke zafê miletê mîyanê Împaratorîya Osmanî ay ke musulman nêbî. Serê 1820-30 ra bigîrê, heta şerê Balkana, Balkan vanê, heta ay şer zaf miletê Xirîstîyanê ke bin hukmê Împaratorîya Osmanî de bî, cê ra abirîyay. Şerê yewin ra pey ke eşkenê vajê ke qewmê girdê ke Osmanlî ra aqitîyay, Erebî, Erebî muhîm o. Yanî eyro Erebî 20 dewlet û nêmî, yanî nêmeyê ey dewleta Filîstînî ya. Enî wextê xo de binê hukmê cografya Ereba sera ma vajê nizdî 90, sera 100 vaj, hîna vêşî binê hukmê Împaratorîya Osmanî de bi. Yanî şerê yewin de ke ma vajê cephey, mîhwerê dewletê ke Împaratorîya Osmanî înan reyde hereket kerdê, Almanya, ma vajê vinî kerd, bi înana pa Osmanîyan zî vinî kerd. Şer ke xilas bi, kadroyê kurdan ke terhîs bî, şer ra agêray, cephan agêray, û kadroyê bînê ke ma vajê Îstanbul de bî û Kurdistan de bî, newe ra dest bi xebat ke. Şerê yewin ma şênê vajê tecrubeyê şerê yewin famê nasyonalîzm kurdan mîyan de hîna aver be, vêşî kerd. Peynîya enî famî de, enî tecrubeyê şerê yewin de miletê kurdî ke her kes xebitîyeno ke dewleta xo virazo, dewletekî virazo ke mileta înan temsîl biko. Eno tecrube, ma vajê eno fam, eno zanaye bi kitaban wendişî reyde zehmet o. Ema yew pratîk, yew tecrubeyê şerê yewin eno vîr û bawerîya kurdan de peyda kerd ke kurdî sey miletandê bînan, miletê ke Osmanî ra aqitîyay, waştin ke aqitî prensîbê Wîlsonî ke ay wext vila bî, 1913 de, tetbîqê miletê kurd zî, kurdan zî bibê. Na çerçeva de 17ê aşma qanûna verêna 1334 de. Yanî ma vajê aşma yewndesina 1918 de Cemîyetê Tealîyê Kurdîstanî viraşt. Belê. Verê Cemîyetê Tealîyê Kurdîstanî zî yewna urgut ame bi viraştiş. Ina urgut Partîya Radîkal Avam, yanî Partîya Radîkala Şarî, yanî Radîkal Halk Partisi, Partîya Radîkala Xelkî. Bi eno name bi serokatîya Mewlenzade Rifat û Mihemed Emîn Bedirxanî partîyêk amebî viraştiş. Mewlenzade Rifat, şima zanê, rojnamegêrêko meşhur o, meşhurê kurdan o, wayîrê rojnameyê Serbestî yo. Mihemed Emîn Bedirxan zî key aîleyê Bedirxanîyan ra sîma û şexsîyetêko meşhur û namdar o, pî Celadet û Kamuran Bedirxanî yo. Enî na name bi Partîya Radîkal Avam partîkî viraştibî. Labelê Seyîd Abdulqadir û sewbîna kadroyê kurdanê ke Cemîyetê Teawun Teraqîyê Kurdan, ma vajê ay xortî ke Cemîyetê Neşrê Marîfê Kurdan, Cemîyetê Hêvî Talebeyê Kurdan, ay kadro û xortî ke inî cemîyetan de xebitîyayê, wayîrî yew tecrube bi xebata cemîyetan de, înan reyde têkilî mîyan de bi. Bi name bi Cemîyetê Tealîyê Kurdîstanî, yanî Cemîyetê averberdişê Kurdistanî. Yew cemîyeto newe viraşt û verê ku cemîyet virazo têkilîyê xwu bi Mewlanzade Rifat û Mihemed Emîn Bedirxanî reyde viraştî, lajê Mîr Bedirxanî yo, Mihemed Emîn Bedirxan. Pî Celadet û Kamuranî yo. Waşt ke kurdî pêro pîya yew ca de, va xwura enerjî, sînerjî ma kemî yo, tayn a. Kadroyê ma zî zayfî tayn ê. Eger ma her go yew yew zemînî ser o hereket bikê, tesîrê ma nêbeno. Îqna kerdî. Inî kurdî, pêro ma vajî kurdê mixalîfê ay wextî, binê şemsîya Cemîyetê Tealîyê Kurdîstanî de amey pêser. Pardon, mamoste. Pardon. Ez wazena ge-ge ez mudaxale bikirî bi destûrê to ki belkî hîna bi reng bibo. Tam zî tîya ez wazena bipersa. Yanî eke merdim xususen, ya zî xaseten, vajo ke nê di ya hîrê kesan xususen ê înan ra aver, yanî rolê înan, ma vajî mîsyonê înan ronîyayîşê na cemîyet de, çunkî Kurdistan Tealî Cemîyetî cemîyeta ke zaf zaf muhîm a, ronîyayîşê na cemîyete de di hîrê nameyê ke ê înan ra hîna tesîrê înan giran o, yan zî ma vajî rolê katalîzorî kay kenê kam ê? Bêguman serokê cemîyetî Seyîd Abdulqadirê lajê Şêx Ubeydullahê Nehrî bi. Şêx Ubeydullahê Nehrî serokê hereketê 1880 bi. Seyîd Abdulqadir ay hereketî de wayîrê rolêk muhîm bi. Pîyê xwu het de dereca didin de ma vajî rolê ey hereketî bînê. Wexto ke hereket ser nêkot, nî surgunê, ma vajî, Erebîstanî kerdî. În şîye uca, badê efû vejîyay, agîray, amey Îstanbul de bi ca bî. Serokê Cemîyetê Tealî Kurdîstanî Seyîd Abdulqadir Efendî yo. Ma vajî mêrdimê didinê cemîyetî, ma vajî seroko didin, serokê didinê cemîyetî Mihemed Emîn Bedirxan o. Mihemed Emîn Alî Bedirxan de bi vanê la Mihemed Emîn Bedirxan o. Yanî pîyê Celadet û Kamuran Bedirxan. Ma vajê cagirotoxê serokî Fuat Paşa bi. O sekreterê umumî cemîyetî Hemdî Paşa bi. Ma vajê muhasibê cemîyetî zî Seyîd Abdullahê lajê Seyîd Abdulqadir Efendî. Yanî enî şexsîyetî cemîyetî de dereca yewin de mesûlî bî. Bêguman ma vajê gelek şexsîyetê namdarê kurdanê ke ay wext cemîyetî de aza bî, faalîyet kerdo, xebat kerda, îne zî estî. Wexto ke çimeyê ke basê nê cemîyetê xebata ê kenê kê bikê, kê veynenê ke gelek şexsîyetê namdarê kurdan ay wext nê cemîyetî de ca giroto, xebat kerda. Cemîyetê Tealî Kurdistanî yew xususîyetê esto. Sey yew şemsîya bî. Ma vajê Abdurrahman Rehmî Hekarî, Mewlezade Rifat, Mendo Selîm Beg, inî pêro mîyanê cemîyetî de ca girotî. Mewlanzade Rifat bi xwu zî qiyada merkezîyê cemîyetî de ca gêno. No cemîyet binê şemsîyayî de sewbî cemîyetî bînî zî amey viraştiş. Kam cemîyetî? Ma vaj cemîyetê ke verê destpêkerdişê şerê yewinê dinya, şerê umumîyê dinya, ameybî viraştiş. Mesela Cemîyetê Hêvîyê Kurdan, Cemîyetê Neşrê Marîfê Kurdan, Cemîyetê Tealîyê Cenîyê Kurdan. Yanî gerek en zaf muhîm yew cemîyet o, ma vajê. Belê, belê, belê. Enê binê şemsîya Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî de virazîyay, pêro pîya xebat kerdê. Xususen Cemîyetê Tealîyê Kurdan bi ma dano dîyarkerdiş ke cenîyê Kurdan serra 1900 ra, 990 ra na heta kewtî mîyanê xebatêka rêxistinîya modern. No sebeb ra, yanî her gu yew cemîyet verê co ma behs kerdibî. Labelê lazim o daîm ma behsê nê cemîyetan bikê û şarê ma bizano ku na mesela ne 20-30 serrê peynî, se serrana vêşî yo, 120, 130 serr o, ma vajê na mesela germegerm esta. Baş. Verê coy zî esto. Labelê ma behsê Cemîyetê Tealîyê Kurdîstan kenê, 1918 de, yanî 2021 de ma 130 serr ra ver ino cemîyet amo viraştiş û xebatê xwu kerdî. Nê cemîyetî çi xebat kerdî? Mana sîyasî de Cemîyetê Tealîyê Kurdîstanî waştêne ke prensîbê Wîlsonî tetbîqê Kurdan zî bibê. Yanî prensîbê Wîlsonî çi bi? Mafê çare dîyarkerdişê, girewtişê çarenûsîya yew milet. Yanî waştê ke her milet yew dewleta ey bibo. Kurdan zî ino prensîbê Wîlsonî Cemîyetê Tealîyê Kurdîstanî sey armanca sîyasî xwu rê esas girot bi û no çarçive de xebatê, ma vajê sîyasîyê navbeyna dewletan de kerdê. Temsîlcî dewletanê Ewropa û ê Amerîka Îstanbul de bi înana çendik çend ray, çendik û çend ray amey pêhet. Derdê Kurdan, mesela Kurdan, înanê erda ziwan bas kerda, înana paşgirî waşt. Yanî vato paşgirîya ma bikê, ma dewleta xwu ra nê, ma zî sey miletê medenîyê Ewropa, ma wazenê wayîrê dewleta xwu bê, xwu bi xwu îdare bikê. Na çerçova de xebat kerda. Xebata tewr muhîm a Cemîyeta Tealîya Kurdîstanî çapemenî de bîya. Çapemenî de çi xebat bîya? Belê. Hîrê, di dergî û yew rojname vet. Yanî ma vajê rojnameyê Serbestî ke 1918 de dest bi weşanî kerdbi, eno rojname wayîrê ey Mewlanzade Rifat bi. 1908 de dest bi weşanî ke, labelê ez bi xwu dewro peyênê rojnameyê Serbestî 1918 ra pey ke Cemîyetê Tealî Kurdîstanî virazîyeno, Mewlanzade Rifat bi xwu zî nê cemîyetî mîyan de ca gêno û xebata cemîyetî de ca gêno. Eno dewre de Serbestî newe ra her roj yena çapkerdiş. Eno dewre de çapbîyayîşê Serbestî sey organêk Cemîyeta Tealî Kurdîstanî yeno çapkerdiş. Serbestî ra teber bi namebê Jîn û Kurdîstan di kovarî, di dergî yenê çapkerdiş. Ma vajê Jîn bi nizdî 36 hûmarî ameya çapkerdiş. Wayîrê Jîn heta hûmara 20ine, ma vajê ay ke wayîrê Jîn, wayîrê Jîn o, çi yo, Hemzeyê Muksî yo. 1920 aşma awda, Nîsan de, Hezîran de cemîyet ke parçe beno, ay çerçive de ma vajê wayîrê kovara Jîn bedilîyeno. Êdî Jîn, yanî hûmara 20ine ra pey bi se jurnal, yanî se gazete yeno çapkerdiş. Ino dewre de ma vajê aşma awdarî ra pey wayîrê Jîn Mendo Selîm Beg. Mendo Selîm Beg. Wayîrê Jîn. Qesê to bi şekir ma dima ra, yanî Tealî, Cemîyeta Tealîya Kurdistan ra pey Ez xususen wazena pers bikerî detay raşt o. Eke ma umumî şorê, pardon, mi birna, cawk ti mendî. Uca ra, pardon. Mi fam nêke. To va ya, hanî Jîn dima zey rojnameyî weşanê xo domneno. Erê. Ez wazena dewamê persanê xo yê bînan de nê detay ra qal bikirî xususen. Eke ma agerê KTC yan zî CTK reyna umumî yanî. Çerçeweya umumî de. Belê. Yanî Cemîyetê Tealî Kurdîstanî ma vajî kovara didin, kovara Kurdîstanî çap bena. Wayîrê kovara Kurdîstanî zî Mehmet Mîhrî û sernuştoxê kovare zî Arwasîzade Mihemed Şefîq Efendî yo. Enê heme hîrê kovarî bi girêdayî Cemîyetê Tealîya Kurdîstanî ay wext yenê çapkerdiş û vilakerdiş. Û sewbî jî faalîyetê Cemîyetê Tealî Kurdîstanî û cemîyetê ke Cemîyetê Tealî Kurdîstanî mîyan de a zî pêwa hereket kenê. Faalîyetê inî pêrine goreyê vînayîşê mi lazim o pêwa girêdaye bêro vînayîş û a bi gore manî wextê inî demeyê ke ma behs kenê manî wextî ra bonî û a bi gore ma bifikirî. Belê. Mamosta, ez bêguman hişê to de malumat zaf î, feqet merdim ge-ge tay detayan nîyano xo vîr, ez seba ke biyarê to vîr, ti qal bikî, o semed ra ez biyarê to vîr, yanî tay detayan. Gelo çend şubeyê na cemîyetî ronîyayî? Qaso ku ma zanê heta Xinûs, heta ma vajî Erebkîr, Garzan şubeyê na cemîyetî estê, ti eşkenî binê? Belê. Nika cemîyet ma basê kovara Jîn kerd. Kovara Jîn hûmara 33 de. Yanî tu zanî kovara Jîn hetan 25 mamoste Mehmed Emîn Bozasanî keyeyê awan bû. Pêro pêser û çap kerdî bi tirkî û kurdî pêwa ma destî. Feqet hûmara 36ina kovara Jîn zî ma dest esta êro. Ma zanê ke 25 ra pey kemî der 11 na hûmarî amey çapkerdiş. 11 hûmarî. Inî 11 hûmarê ke amey çapkerdiş, înana di hûmarî ma dest. Hûmara 33, 36. Hûmarê bînî ma dest çinî. Ay wexto ke inî hûmarî amey çapkerdiş, hem ma vajê wextê cêrabîyayîşê Cemîyetê Tealî Kurdistanî yo û wextêko hesas o. Yanî êdî kurd û tirkî wazenê cêra bi her yew hereketê xo virazo û Kurdistan de desthilatdarîya xo tesîs biko, hukimdarîya xo tesîs biko. Eno çarçive de şima zanê ke Mustafa Kemal an jî Kemalîstî Kurdistan de xebitîyenê, bi kongra Erzirumî dest bide ke Sîwas, waştêne ke vernîya teşkîlatanê kurdan bigîrê, kurdan bi xo ra girê bidê, vajê ma hem temsîlcî kurdan û hem temsîlcî tirkan ê. Na çerçeva de kurdan zî dest bide ke xebata xo ke, teşkîlatê xo viraştî. Va Mustafa Kemal temsîlê kurdan nêkeno, temsîlê ma nêkeno. Kurdê ke hişyar bî, wayîrê ma vajê vîr û bawerî bî, zanaye bî, teşkîlatê xo viraşt, va teşkîlatê kurdan kurdan temsîl keno. No sebeb ra mesela kurdî ne kongra Erzurum de, ne zî kongra Sîwasî de beşdar nêbî. Nêkewtî mîyanê kongre. Ha qorê kurdî ke nameyê înan ame nuştiş zî, ay kurdî bi xo zî nêşî kongre. Nameyê în bi, labelê nêşî kongre. Mesela Musa Begê Xoytî, nameyê ey se muesîsê kongra bînî, labelê Musa Begê Xoytî nêşibi kongre. Bi eno hawa kongra dest pêde ke û kurdan zî, sîyasîyanê kurdan zî, ma vajê rewşenbîranê kurdan zî waşt ke Kurdistan de cemîyetanê xo virazî. Qasê ke ma zanê, hûmara 33 de dawa Cemîyetê Talî Kurdîstanî ser o abîya, dawa wazanê ke Cemîyetê Talî Kurdîstanî bigîrê. Hem Kemalîstî hem hukûmetê Îstanbulî xebata Cemîyetê Talî ra nerehet î. Cemîyetê Talî zaf çimeyan de nameyê hezey Cemîyetê Kurdîstanî zî vêreno, Kurdîstan Cemîyetî. Bi name bo kilm, ci ra vanê Kurdîstan Cemîyetî zî. Wexto ke ma bala xo danê, ma ewnîyenê ke ino Kurdîstan Cemîyetî xebata ê ke geş bî, hem hukûmetê Îstanbulî hem Kemalîstî ê ra eciz bî û wirdîne pêwa, pîya waşt ke Cemîyetê Talî Kurdîstanî bêro girotiş. Na çerçeve de dawa abî. Ina dawa ser o ma ewnenê ke hûmara 33 de nuşteyêko bê îmza. Yanî vano Kurdistan Talî Cemiyeti şubeleri neden sed edildi? Yanî şubeyê Cemîyetê Talî Kurdistanî çira gêrîyayî? Ewca de behs keno, 19 şubeyê Cemîyetê Talî Kurdistanî. 19, 19. Raşt. Belê. Raşt. Mamosta, ma tabî hîna zaf ma na cemîyetî ser o vindenê. Çunke heqeten sek to va, yanî yew teşkîlata zaf zaf muhîm a û bi mi na cemîyet seke yew hereketê îtîhatê kurdan aseno. Yanî belkî namê tam teşbîh ca nêgiro, feqet zey platformê îtîhatê kurdan. Çunke ma ke ewnenê, gelek rewşenbîranê, gelek malbatanê keyanê, pardon, keyanê arîstokratan ra, eşîranê muhîman ra, ma vajî Babanzadeyan, ma vajî Bedirxanîyan, Mewlanzadeyan, yanî yew konsorsiyum, yanî seke vanê ya tirkî şemsiye, seke to zî vatî. No het ra muhîm o, zey dîpnot, antiparantez îlave bikirî, tabî seke mi gama bînî zî va, tayê ci ge-ge nê tewir programan de nînê ve vîrê merdimî, bêguman normal o ke bîrê, nêrê vîrê to zî ge-ge, ez îlave bikirî muhîm. Qaso ke ma zanê, eke ez şaş malumat dana, ti mudaxele bike lütfen. Vanê 80 endamê, yanî üye, vanê tirkî, endamê xo, endamê ronayoxê pêro pîya pêser o, yanî toplam de 212, yan zî 212 azayê xo, yan zî ma vajî endamê xo estê. Û yew zî teferruat herhal to xo vîra kerd, seke mi va normal o, ge-ge beno. Seyîd Abdulqadir zî zaf rolê xo muhîm o. Seke ma zanê, endamê Awanî yo, Meclisê Awanî û serekê Şurayê Dewletî yo, yanî goreyê na wextî Daniştay vanê. Derheqê rolê kesayetîya ey de ti eşkenî çi vajî, yanî Abdulqadir, Seyîd Abdulqadir ser o? Belê. Rolê Seyîd Abdulqadirî zaf muhîm o. Yew, ma vajî, Seyîd Abdulqadir temsîlcî hem hetê dînî ra, ma vajî wexto Kurdîstan de mîrektîyê Kurdîstanî wexto ke tasfîye bî, şêxî Kurdîstan de cay mîran girot û rolê mîran zî girot xo ser. Yanî şêxan hem rolê dînî hem rolê sîyasî girot beno hewa. Asil Şêx Ubeydullah Nehrî yewin nimûneyê, ma vajî tasfîyebîyayîşê mîrektîyanê Kurdîstanî ra pey, yewin nimûneyo ke hem rolê sîyasî hem rolê dînî giroto xo ser û bi eno awa hereketê 1880 dest bide kerdo. Seyîd Abdulqadir lajê Şêx Ubeydullahê Nehrî bi, hereketê de ca giroto, wayîrê tecrubî bi. Hem temsîlê xeta dînî kerdê, hem jî temsîlê xeta sîyasî kerdê. Hem mîsyonê dînî hem mîsyonê sîyasî Seyîd Abdulqadirî de ameybî pêhete, ameybî pêser. No sebeb ra tesîrê Seyîd Abdulqadirî, ma vajî kurdan mîyan de zaf bi. Başûr ra bigîr heta Bakurê Kurdîstanî, noqta peyêne, ma vajî tarîqatê Neqşîbendî Kurdîstan de rêxistin bî. Gelek vila bîbî, hukmê înan bî, murîdê înan bî. Na çarçive de Seyîd Abdulqadir navbeyna kadroyê kurdanê Îstanbulî de bi rastî jî şexsîyetêko giraneya ey zaf vêşî ya. Na çarçive de erê. Mamoste, pardon, ez tîya çî îlave bikirî. Nika ma tayna ancî ra agêrî Seyîd Abdulqadir ser, feqet yew detay ke ez îlave bikirî herhal baş beno gorê to zî. Çîyo muhîm, yanî na cemîyet ma tayna qal kenê, wexto ke bena di parçe. Hetê muxtarîyet, yanî fikrê muxtarîyet, yanî otonomî paweno na cemîyete û Seyîd Abdulqadir zî, ma vajî rayberîya, pêşengîya nê fikrî keno. Tîya de çîyo muhîm mamosta, yanî çi eceb û çi balkeş û îbret, yanî seke to dî vano, yanî ez hem bi tirkîya ci vajî hem kirmanckî, kirdkî vajî, vano bu zor zamanlarında Türkleri, ney mealen qas ki vîrî mi de vano, bu zor zamanlarda diyor, Türkleri yalnız bırakmak Kürtlüğün şanına yakışmaz. Yanî nê wextanê zoran de ma kurdan, tirkan, pardon, têra vir de no nêşkeno. Yanî munasîbê esaletê şanê kurdîtî nêbeno. La maalesef dima nika ma mekîme namabênî, aw bimane peynî ma girewtiş û peynîya înana trajîk maalesef esas sosret û bêexlaq. Çunkî ti zanî bêguman yew duzmece zê Templeton, Mister Templeton, vaqeya Mister Templeton ke ewro a rêçe teqîb bena yanî sîyasetê. Ez dîqet bikirî vatişanê xo, to fam kerd, yanî temaşekerdox yew ma vajî çi, yew dezgeyo ke ma bineyna peynî de ma qalê ê dezgeyî zî bikî. O dek dolabê înanî ke çend wezîfedarê emnîyetî ê wextî yew dafike rona bi nameyê Mister Templeton vaqasî. Belkî ez şaş telafuz kena, Mister Templeton. Şaş nêbî Îsmaîl Gurdaşî ra reya verêne, Homa ruhê ey şa bikero. Cemîyet Alî Kurdîstanî, kitabê ey. Kitabê ey, aynen. Qapaxê ey zî gama bîne asa ekran ra. Neyse, ma qalê uca kenê, feqet çîyo ke ez wazena teyna tîya de qal bikirî, dima ez yewna çî wazena pers bikirî esas. Yanî gorê tay îdîayan vanê ke esas demêk ra dima Seyîd Abdulqadirî zî waşto xoserîye, yanî hetê meylê ey zî cîyabîyayîşê kurdan ser o bîyo, la semedê şertan, to dî ma va ya gama bîne, îşte yew resmî pozîsyonê xo esto, serekê, ma va çi, Şurayê Dewletî, yanî aye ra nêeşkawo. Seke vanê ya, belkî teşbîh ca de bibo nêbo, zê takîyet vanê se yanî o derheq. Belê. Yanî mumkun o, xwura sebeba ay vateyê Seyîd Abdulqadirî Cemîyet Talî Kurdîstanî di cay beno. Esil Cemîyetê Talî Kurdîstanî sere ra heta peynî wazeno prensîbê Wîlsonî, yanî prensîbê Wîlsonî, mafê çarenûseya miletan, diyarkerdişê mafê çarenûseya miletan seba kurdan zî bêro tetbîqkerdiş. No çerçeve de ma vajî Şerîf Paşa Parîs de, Kongreya Parîsî de yew memorandum, ma vajî yew beyanname dano Wîlsonî resneno. No beyanname de vano ma wazenî kurdî zî mafê çarenûseya xo tetbîq bikê. Yanî Wayîrê yew dewlet bê, ma yew mileta cîyayê, wayîrê yew kultur de cîyayê, wayîrê yew zon de cîyayê. Ma zî wazenê vilabîyayîşê Osmanî ra pey ma wayîrê yew dewlet bê, ma xwu bi xwu îdare bikerê. No çerçeve de ti mi vajê, yanî wexto Kurdistan Tealî Cemîyetî cêra beno, rexne Seyîd Abdulqadirî, ay ki rexne bi Seyîd Abdulqadirî kenê ke serê înan Mehmed Emîn Bedirxan kaş keno. Ci ra pey î zî para prensîbê Wîlsonî wazenê tetbîq bo seba kurdan. Û ma vajê ay pêvînayîşê înanê ke dewletandê xerîban reyde, ecnebîyan reyde beno, î zî nê xebatandê xwu de wazenê prensîbê Wîlsonî tetbîqê kurdan bibo. Nabêna siyasetê nabêna dewletan de. Mesela Robert Olson derheqê cêrabîyayîşê kurdan de, ma vajê inî çî de, o vono goreyê vînayîşê mi, goreyê fikirdê mi, ay ke Cemîyet Tealî Kurdistan ra aqitîyayê û Seyîd Abdulqadir navbeynê înan de zaf yew ferq çinî bi. Yanî înan zî aqitîyayîşî ra pey eynî xet dewam kerd. Seyîd Abdulqadir belê daxuyanîyê ke winayên daya, belkî zî seke to va statuyê ey, ma vajê reîsê, ma vajê wezîfedarê mîyanê dewlete de seba ay statuyê ku ewca do, mesela ay wext ay ke rexne bide kenî winî vanê, vanê ya ewca ca verde. Yanî tu ra pey ti se vanê vatê xwu vaje, ama ti ewca de ti nişnê eno vate vajê. Çunkî ewca temsîlê dewleta Osmanî yo. Ti wexto ke ewca de no vate vajê qebul nêbeno. Belkî o jî binê enî zixtan, zixtan nê, ay wextî de rewşa sîyasî de daxuyanî winî dano, ono daxuyanîya ey, ino fikrê ey beno sebebê cêrabîyayîşê Cemîyet Tealî Kurdîstanî. Belê. Lê ci ra pey ma vajê cemîyetê ke virazîyay, a ke Cemîyet Tealî Kurdîstanî ra abirîyay, Hezîrana 1920 de, ma vajê, heta Nîsan Mart de, ma şênê vajê ke têkilîyê qerf benê. Lê aşma Hezîran nêreseno, cemîyet cêra beno, di ferqey beno. Cemîyet Tealî Kurdîstanî ya Cemîyet Teşkîlatî Îçtîmaî Kurd virazîyeno, a ke cemîyetî ra aqitîyenê, beno name yewna cemîyet virazenê. Nê teşkîlat, Cemîyetê Teşkîlatê Îçtîmaî Kurd zî hem prensîbê Wîlsonî wazenê tetbîqê kurdan bo, hem zî wazenê ke mileta kurd qederê xwu tayîn biko. Bi xwu dest bê xwu, qederê xwu tayîn biko, bi xwu xwu îdare biko. No çerçeve de toynenê vatiş de, sîyaset de vêşî ferq beyntarê înan de nêbîyo. Belkî zî reqabetê ke nimite nabeynê înan de bînî, aîleyê girdî, ma vajî key Bedirxanîyan û key Şêx Ubeydullah û key Babanzadeyan de reqabetê ke nimitikî bînî, belkî tesîrê nê reqabetî înan ser o bi û cemîyet tena ay eşkerekerdiş û vateyê Seyîd Abdulqadirî nêbi. Reqabetê ku nimitikî bînî, tesîrê ay reqabetî zî vila cêrabîyayîşê Cemîyet Tealî Kurdîstanî ser o esto. Ay reqabet zî girdey û pîleya Kurdîstanî o do kam temsîl biko. Eger siba yew dewleta Kurdîstanî virazîyo, do kam temsîl biko na dewlete? Reqabet ewca de zî bînê xwu mîyan de. Yew sebeb zî bi vînayîşê mi gore parçebîyayîşê Cemîyet Tealî Kurdîstanî eno reqabet bi. Yanî ma şaş fam nêkerd. Yanî ma ra qestê mi tîya ez qisey kena, ez vajî mi şaş fam nêkerd, nê mamoste. O xo ra raşt o. Xususen merdim ke ez yanî serran verê seke mi wend, tarîxê nezdîyê kurdan, destpêkê seserra vîstine, mi dî ke yanî heqeten hîrê vanê ya tirkî fay hattı yanî. Babanzadeyan û ma vajê Cemîl Paşazadeyan û Bedirxanîyan, keyeyê Bedirxanîyan yew, ma se vajî kirdkî. To dî vanî ya, zey çekişme yanî. Heta yew nimûneyê neweşî zî estê, naweşî zî estê. Ge-ge aleyhê yew Reqabet navbenê înan de bînî. Yanî ti vanî ke to va yanî, ma şaş fam nêkerd. Yanî esas diskur yewbînan ra zaf cîya nîyo. Yanî vatiş, retorîk, esas bingeyê xo yew reqabet o yanî, nê? Belê. Yanî otonomî yan zî xoserbîyayîş, yanî mabên înan de yew sînoro dîyarkerde û xurt çin o yanî. Çin yo, xora ma senî ma wexto vanê çin yo, çî gore ma vanê? Ama ma ewnenê ke di serrî ey ra pey. Mamosta, qesê to bi şekir ez ma bineyna qal kenê. Feqet merdim ke ewneno tayê motîfî, tayê pratîk muhîm yanî hetê sembolîk ra mesela. Yew ala, alaya kurdan ke ma bineyna qal bikirî belkî. Xususen ma nika tayna bineyna derbazê cemîyeta, teşkîlatê îctîmaîye ya kurdan ke bî ma qal kenê. Mesela alaya kurdan tespît kenê ke ewro bingeyê Teşkîlatê îctîmaîye. Ha, yanî no zî Teşkîlatê îctîmaîye kurdan. Belê. No zî yew tewir xoserbîyayîş nîyo yanî, bi tirkî vanê ayrılıkçı, bağımsızlıkçı yanî. Bêguman, bêguman. Yanî alaya kurdan temsîlê mileta kurdan o, alaya kurdan temsîlê waştişê dewleta kurdan o. Ma vajî goreyê dokument û belgenameyê ke ma dest ê, no belgenameyan gore alaya ke eyro kurdî xebitnenê, alaya ke eyro Başûrê Kurdîstanî de berz bîya. Na ala, tarîxê a reseno cemîyetê Teşkîlatê Îctîmaîyê Kurdan. Înan bi xo ay wext waşto yew alaya kurdan tespît bikê. Na alaya eyroyêne tarîxê ay ma vajî reseno 1920, 21. Belê, yanî ay xora mi va, yanî yew armanca cemîyet teşkîlatê îctîmaîye xosereya, xoserbîyayîşê miletê kurd, dewletbîyayîşê miletê kurd. Yanî dokumentê ke ma vajê pêvînayîşê ke ay wext dewletanê ecnebîyan reyde kerdê, xerîban reyde kerdê, dewletê sey Amerîka, Îngiliz, Fransizan reyde kerdê, Rûsya reyde kerdê, înî dokumentan de xora inî waştişê înan eşkera dîyar o. Mamosta, yanî mi waşt, bi ê detay waşt ke hanî tayê yan zî tikê zî bo hetê xoserbîyayîşî ser yew meyl esto, yanî belkî zaf xorî nîyo, tirkî vanê belirgin, dîyarkerde nîyo ama bi mi yanî tam rasterast yew nîyê esas. Nêzdî yê, raşt o hetê pratîk ra, çunkî sek to va, yanî her di înan zî waşto ke prensîbanê Wilsonî ra îstîfade bikerê semedê ameyê miletê kurdan, ancîna Îngilîzistanî ra zaf ardim waşto her di gruban. Neyse, ma vila nêkerê, ez wazena ma bêrê cîyabîyayîş mamoste. Yanî benê di xetî to va, xeta yew çi, ez vana qey Cemîyetê Teşkîlatê Îctîmaîya Kurdan. Ha, yanî senî proses de, senî netîce bî parçebîyayîş, yanî bi kamcîn name û gruban? Yanî sebebê parçebîyayîşê ku ma vajê medya ay wextî de, rojname û kovaranê ay wextî de vila bî. Ma vajê enînê cemîyetê Teşkîlatê Îctîmaîye viraşto, vera ay daxuyanîya, ma vajê beyannameyê Seyîd Abdulqadirî eciz bî. Winî aseno ke mîyanê cemîyetî bi xo de zî no munaqeşe bîyo, verêna bîyo, dewam kerdo. Ay beyannameyê Seyîd Abdulqadirî ke vato ma nêwazenê no rojo teng de peyra, ma vajê tirkan tena verdê, na ma înana biaqitê, na yew dar bipirodê. Eno belkî zî goreyê wextê taktîk yew beyanname bi. Labelê eno beyannameyê Seyîd Abdulqadirî bi sebeb ke cemîyet cêra bi. Cemîyet ki cêra bi, key ma vajê Bedirxanî, Babanî, key Cemîl Paşayê Diyarbekijî, enî pêro cemîyete ra aqitîyay, yew cemîyeto newe viraşt. Û cemîyeto newe de dest bi xebata xwu kerde û ewca de xebata xwu dewam kerde. Pardon, labelê ma derbazê ujay nêbê, ez birnena, pardon. Ma xo ra derbazê yew maddeya ma zî a teşkîlatê îçtîmaî ya de. Ez wazena bi kilmîye, yanî bi çarçeweya umumî de ti eşkenî qalê çi ma vajî to dî, mi gama bîn qal kerd ya. Hîna baş beno ke ti qal bikî. Am çi senaryoyê zafika dezgehê Mister Templon. Hedîse Mister Templon ki yew düzmece, yanî yew çi viraşteyê emnîyetî û welhasil wezîfedaranê ê demî yê Osmanîya, Tirkan ma vajîme ke Îstîklal, Şark Îstîklal Mahkemesi Diyarbekir de zî yew çî bî. Seke ma zanê, yew elehîyeyî de yew delîlo cidî ameyo kerdiş û seke ma zanê, bi lajê xo û Kemal Fewzî û sewbînan çend kesî, ma qal kenê, Sadî, Kor Sadî vanê. Sadî û Paloyij, Kor Sadî û Paloyij, belê. Ha, yanî ti uca ra eşkenî heta dardekerdişê înan bi kilmî, bi detayanê umumîyan. Ya Kor Sadî, ma vajê, temsîlcî Seyîd Abdulqadirî yo. Esil Seyîd Abdulqadirî temsîl keno. Ziwan zano, Kor Sadî na çerçeve de têkilîyê teberî ra, yanî têkilîyê ma vajê Seyîd Abdulqadir nizdî xeta Îngilîzan bi. Yanî ey vatê ke, yanî nizdî xeta Îngilîzan çi bi? Vatê ke eger bi paşgêrîya dewleta Îngilîzan ma şênê bibê dewlet, ma şênê wayîrê heq û huqûqê xo bibê. Na çerçeve de waştêne daîm têkilî virazî û xo biresnê meqamandê Îngilîzan. Na çerçeve de Kor Sadî wezîfedar bi. Kor Sadî guya bi yew memurê konsulxaneyê, ma vajê elçîlixê Îngilîzî reyde yewbin şinasnayo. Eke xo pey daw şinasnayîş, eslê xo de polîs bîyo, yanî îstixbaratê polîsî bîyo Îstanbul de. Ama vato ez konsolxaneyê, elçîlixê Îngiltere de, Îngilîzan de ez xebitîyena filan bêvan. Na çerçeve de Kor Sadî ey rê de yew têkilî ranaya. Dîrê ray yewbinin dîyo. Cemiyetê Talî Kurdîstanî seba kurdan çi wazeno, programê jê çi yo, bernameyê ey çi yo. Na çerçeva de, ma vajê ay Mister Temper ke xo bi name bi Mister Temperî bi Kor Sadî daw şinasnayîş, raşta xo de polîs bîyo. Labelê na çerçeva de Kor Sadî ey re xo rê çî waştî ma vajê. Ma yew dewlete reyde wexto ke têkilî tiranenê çi yo, paşgêrîya hereketê ma bikinî. Paştî bidê ma, sîlah, çek bidê ma, ma vajê, hetê îqtîsadî, aborî ra paştî bidê ma, dîplomasî, sîyaset de paştî bidê ma. Nî bêj babetan, enî bêj babetan ser o gengeşî benî. Labelê nî gengeşî xo ra yew sebebê girewtişê Cemiyetê Talî Kurdistanî zî enê dokumentê ke ma vajê enê pêvînayîşê ke name bi memurê elçîlixê Îngilîzan ser Mister Temperê ke polîsê dewleta Tirk û ey reyde ameyî viraştiş, enî benê dokument û sebebê girewtişê Cemiyetê Talî Kurdistanî zî. No sebeb ra nê bêj têkilî bî, yanî Cemiyetê Talî Kurdistanî zî kerdê xo ra, ay ra teber zî rasterast Seyîd Abdulqadir bi xo, ma vajê Mewlanzade bi, Rifat bi xo, Emîn Alî Bedirxan bi xo, hem dewleta Osmanî reyde pêvînayîşê înan bî, hem jî dewletanê ecnebîyê ke a roj temsîlcîyê înan Îstanbul de bî, enî dewletan reyde têkilî în bî. Ci ra pey zî enî têkilî dewam kerdî. Ena çerçeva de ke gerek mesela bivînî. Ez yew mabên de ti zî biney biarisî, yanî ti biney îstîrehet mola îstîrahatî bi 2 deqe. Belê. Rejî vengê mi eşnaweno, rejî. Rejî, ez hevalan ra rica dikim ku yek fotograf, wêneyê ku keleya Diyarbekir jî tede xuya dike. Dikare ev fotograf bidin ser ekranê, gelê rejî. Ha, pişkê zoom, zoom, xêrê xwe, ji kerema xwe pişkê zoom. Tarîx çend e, tarîx ji bin de nivîsîye. 27 Gulanê 1925, yanî 27 Gulanê 1925 de 04:53 de verê Camîya Uluyî de Diyarbekir de dar de benê nê şexsîyetê îstîsnayî, roşnvîrê bi qedr qîmetî maalesef mehkeme kerdî. Bi pişkê zoom xêrê xo, tikê pişkê zoom, yanî kîkîye, ênê darde kerdene. Mamoste, ez îzah bikir, ti binê îstîrahat bike. Seyîd Abdulqadir û lajê ey destê raştî ra Seyîd Muhammed, no mîyan de yew detay, pardon, Seyîd, mamoste raşt o nê, Seyîd Abdulqadir rica keno, vano verê mi darde bikirî. Belê. Maalesef seke ma nemir Seyîd, Seyîdê Dersimî, Seyîd Rizayê Dersimî de vînenê, senî ke uca verê lajê ey darde kenê. Belkî no nimûneya yewin a ke ma zanê, belkî ma çî ke ma nêzanê ama çi çi estê de, o ke ma zanê, reya verêne tîya de o hunerê xo sehne kenê. Yanî verê Seyîd Abdulqadir, yanî lajê Seyîd Abdulqadir Efendî darde kenê, kişenê. Dima Seyîd Abdulqadirî. Ma dewam bikerî, Kemal Fewzî, yew roşnvîr, yew siyasetmedaro muhîm hereketanê ê demî de ma bineyna qal bikirî. Bavê Tujo, yanî merdim çiqas vajo belkî kêm maneno. Yew kurdperwero sembol, yanî yew rî ala ma vajî. Heto bîn, heto bîn, destê raşt. Dewam. O resm nêdîyo mi, o wext yew qerenfîlê mi ronawa, demek ki. Parolu Abdullah Sadî û yew zî mamoste Hoca Askerî. Enteresan o yanî. Mesela merdim vajî çi, nika no Hoca Askerî Efendî Tirk o yanî. Ney? Ey zî Winî vanê, bi xo, eslê xo vanê Tirk o. Yanî o zî, yanî o zî kerdo paket, yanî çi? Belê. Nenûgan mîyan de, yanî yargılama paketi. O zî Tirk o, yanî eleqa xo çi ya? Hazir dest eşto dardekerdiş, herhalde o zî kewto wertê. Welhasil ma vajîme ruhê înan şa bo. Ma bi minnet înan zî yad bikerê. Bi no wesîle ma qal kerd. Maalesef a roje yew embazî va, pelê, rîpelê teqvîmî her roj pirê qetlîamê kurdan ê maalesef. Çi heyf ki. Nika ma tîya de noqte ronî, talî, cemîyeta talî ra ki çîk ti îlave nêkirî, çîyo ki ti îlave bikî, çin bo ma noqte ronî, ma bêrê Kurd Demokrat Firqası mamoste. Dima ma hêdî hêdî şorê teşkîlatê îçtîmaî. Pardon, Kurd Millet Firqası bi tirkî, yanî Firqeya Miletî ya Kurdan. Belê. Nika verê ey wazena basê kesê ke rêber û mesûlê cemîyetê teşkîlatê îçtîmaîye bî, basê înan bika. Enî kam bî? Bedirxan, Emin Alî Bedirxan ma va, Ferîd Bedirxan, Şukrî Baban, Fuad Baban, Hîkmet Baban, Abdullah Cewdet, Doktor Şukrî Mehmet Sekban, Bîtlîs, Kemal Fewzî û Bîtlîsij, Ekrem Cemîl Paşay û Diyarbekirij, Kerkûklî Necmedîn, Necmedîn Huseynî, Mewlanzade Rifat û Menduh Selîm. Inî kadroyê giragir û rêberê Cemîyetê Teşkîlatê Îçtîmaîye bî. Nika wexto ku ma tarîxê viraştişê Cemîyetê Teşkîlatê Îçtîmaîye oynenê, 21 Hezîran, yanî Hezîrana 1920 de virazîyayo. Gorî çimeyan de vanê ke ma vajê Kürt Millet Fıkrası, Kürt Demokrat fikrasî, bi hetê na gruba teşkîlatê îçtîmaî ra amey viraştiş. Cemîyetê Teşkîlatê Îçtîmaîye viraştişê nê grubana pey virazîya. Hezîrana 1920 de ke Yanî înan ra pey. Kurdîstanî parçe bîyo. Ey ra pey ma vajî virazîya, way tarîx ra pey, ma vajî Hezîrana 1920 ra pey. Labelê inî partî ke ma vajî Kürt Millet Fırkası, Kürt Demokratik Partisi, Kürt Millet Fırkası Temmuz 1919 de virazîyaya. Wexto ke ma enî anê xwu çiman ver, ma ewnîyenê ke kurdan ay wext xebatê legalî, qîmet daw xebatandê legalî û waşto yew partîya legal virazî. Na partîya legal, ti mi vajî, na xebat û hewldana legal mahsulê Cemîyetê Tealîyê Kurdîstanî. Xwura kadroyê ke ti ewnîyenê partîya, yanî mileta kurdan, yanî Kürt Millet Fırkası tirkî dibêjin, Partîya Mileta Kurdan viraştî, serokê na partî Necmedîn Huseynî yo. Menduh Selîm, Kemal Fewzî, Babanzade Ezîz, şexsîyetê namdarê ke namebê na partî vejîyay vera raya giştî, nê milet, nê şexsîyetê ma înan zanê. Înî şexsîyetê mîyanê Cemîyetê Tealî Kurdan de zî xebat kerdinî. Ti mi vajî na partîya legale belkî têkilîyê înanê bi teber ra, bi dewletandê xerîban a mesajêk girot. Senî ke ma vajê viraştişê Cumhurîyetê Kurdîstanî de komela xwu bedilna bî partî. Nê têkilîyan de zî ez vana, têkilî bi dewletandê sey Îngiliz, Amerîka, Fransa ra, ewca de cemîyet nêbi. Ti ewnîyenê ê ma enî teşkîlatê ma pêro bi namebê cemîyetî yenê namekerdiş. Na çerçeva de ewnîyayê, ma vajê kevneşopeya ke, uslub û edetê ke Ewropa de tatbîq benê hetê xebata sîyasî ra bi namebê partî amê namekerdiş. În kadroyê ke ma vajê nê partîya miletê Kurd viraşta, nê kadro, kadro Cemîyetê Tealî Kurdîstanî. Na çerçeve de ez Partîya Mileta Kurd, yanî Kürt Millet Fırkası, xebata Cemîyeta Tealîya Kurdîstanî ra cîya nêvênena. Belê. Yanî dewamê, ma vajê Kürt Millet Fırkası ra pey yewna partî virazîyaya. Na partî zî Kürt Demokrat Fırkası, namebê Osmanîyê ay wextî vanê. Yanî Partîya Demokrata Kurd. Belê. Na partî zî wexto ke ti viraştoxan ewnîyenê rayna Necmeddîn Huseynî sekreterê partî yo. Cayê partî, merkezê ay Îstanbul do, sey Partîya Miletê Kurdan, merkezê ay zî Îstanbul do. Partî, kesê ke mîyanê partî de aktîf ê, xebitîyenê, ti ewnîyenê enî kesî jî endamê Cemîyetê Teşkîlatê Îçtîmaîya Kurd û kadroyê Cemîyetê Tealîyê Kurdîstanî. Yanî nê kesî, zafî înan ma vaj cêrabîyayîşê Cemîyetê Tealîyê Kurdîstanî ra pey Cemîyetê Teşkîlatê Îçtîmaî de ca giroto. Labelê inî wirdî xebatî zî ma wexto ku bala xwu biderdê, ma ewnîyenê ke Partîya Demokrata Kurd zî hema Partîya Mileta Kurd ra pey, yanî Partîya Mileta Kurd Temuz de virazîya, Partîya Demokrata Kurd zî aşma Tewax de virazîya. Yanî mumkun o ku vernîya Partîya Mileta Kurd ameya girewtiş, qebul nêbîya, xwura nîzamnameyê în, serpirodayîşê în o resmî nêamo qebulkerdiş Partîya Miletê Kurd. Ey ra pey name bi eynî şexsîyeta, eynî kesa, name bi Partîya Demokrata Kurd rayna sere bi, ma vajê meqamê, ay wextî meqamê resmîyî de kure ser bi înan dayo ke vato ma wazenê partîye ke bi navê Partîya Demokrata Kurd virazî. Yanî Partîya Demokrata Kurd wexto ke ma programê îna winenê, în zî prensîbê Wîlsonî programê xwu de esas giroto, xebata înan a vêşî têkilîyê beyntarê dewletan de, têkilîyê navbeynê dewletan de. Yanî xebat dayo, giraneya xebata xwu daya a ke vengê miletê Kurd biresnê dewletanê girdanê ay wextî ke mintiqa de wayîrê vatey, mintiqa de wayîrê qewetî, eşkenê çî bikê, eşkenê paştî bidê Kurdan. Waşto înan reyde têkilî ranê, waşto înan reyde xwu bidê qebulkerdiş û bino awa giraneya xebata xwu daya xebata sîyasî û dîplomatîk. Yanî merdim şêno eşkeno vajo, belkî nînan ra dima zî êdî tu rayîrê, çi rayîrê sîyasetê resmî, sîyasetê meşrû nêmendo Kurdan rê, seba Kurdan. Belkî xelet nêbo, nî? Goreyê to? Belê, belê raşt o. Ma vajê nika a kadroyê ke ewca de ca gênê, xwura ma verê co va, yanî Kemalîstan û hukûmetê Îstanbulî pîya dest bide kerdbi ke faalîyetê vernî bi faalîyetê Kurdan Îstanbul de bigîrê. Vernî bi cemîyetan û rêxistanê Kurdan, teşkîlatanê Kurdan Îstanbul de bigîrê. Xwura Cemîyet Tehrîr Kurdîstanî ay çerçeve de amebi girotiş. Resmî bi qanûnî, bi qerarê mehkeme amebi girotiş. Yanî nê xebatê bînê zî na çerçeve de demeyo kilm de vernîya înan ameya girotiş û xebata în betal kerda. No sebeb ra Kurdî mecbur mendî ke dest bi xebata bin erd bikê. Peynîya 1921 de, an zî serê 1922 de. Yanî îlegal. Komîteya Kurdîstanî îlegal. Ine ra peyda bî. Yanî îde şertê xebata legal nêmend û hela hela ke Îstanbul kewt binê hukmê Kemalîstan, kadroyê Kurdanê ke Îstanbul de bî, peynîya 1922 de, vêşaneyê înan mecbur mendê ke Îstanbul terk bikê, Îstanbula vejî. Xwura na çerçeve de Cemîyet Tehrîr Kurdîstanî yew qerar gêno. Pêser benê, raya peyêne, biroya Abdullah Cewdetî de pêser benê. Vanê ke şertê xebata ma ya ke Îstanbul de ma dewam bikê xebata legal, no şertî nêmendî, no sebeb ra kadroyanê xwu vejenê teber, Îstanbul vanê terk bikê. 20 vano mamosta, o kam wext, yanî o komî? 1922 de. O wext ez şaş nêbo, ê deman de Abdullah Cevdet enteresan vano, êdî herkes kendi başının çaresine baksın. Yanî Belê, ewca de çî rê herkes kendi başının çaresine baksın? Statu, konumê zaf kadroyan munaqeşe beno. Qorê kadroyê ma vajê sebebê îna estî. Yanî nêwazenê Îstanbul, nêşnê Îstanbul terkê, an zî nêwazenê terk bikerê. Peynîya aye de munaqeşe beno. Abdullah Cewdet zî vano wa her kes çareyê sere de xwu bonî. Wa her kes goreyê xwu hereket bi, goreyê konumê xwu, statuya xwu, goreyê şertanê xwu wa hereket biko. Beno hawa fikrê Abdullah Cewdetî zî ayo. Mamoste, vila nêbo, yanî babeta ma zî esas a nîya de. Ez wazena çi taw, çi wext ke qalê ey bibo, çunkî çend nameyanê îstîsnayîyan ra yew o ke nê fikrî mudafaa keno, qaso ke ez zana, yew zî Doktor Abdullah Cewdet o. Mesela vano Kurd û Ermenîya ganî pîya bibê, yanî yew dewlete pîya ronê, yanî teyna nêşkenê, yanî zê mealen ez vana. Vanê ganî yew ortax, yew dewleta xo bibo ke xora seke ma zanê, yanî Kazim Karabekir zî bi tersê Ermenistanî û dîn îmanî senî ke vato ya, Kürtleri şerbetledik. Bi o awa maalesef, yanî nê, yanî yew zî xeta winasî zî esta, yanî Çünkü yanî ma ana huqûqî zaf bîyê belayê serê kurdan, yanî dîplomasîyê çî de, ma vajî Şerîf Paşayî de cîyayîya ermenîyan û ewkan yew problem teşkîl kerd û heta tabî yew zî telgraf sîyasetî Mustafa Kemal esta, yanî dewlet esta, vanî se. Yanî ma vajî pîya yew hereket viraştiş nê, labelê ma vajî Abdullah Cewdesî, Mewlanzade Rifasî, inî di rewşenbîrê giragirê kurdan ê ay wextî. Nuştoxê, rojnamevanê, ma vajî destê jîn qelem gêno, haya jîn dinya ra esta. O teşkîlatê mîyan de. În vanê ke ma kurdî zî sey armenîyan, ma xwu rê mîsal bigîrê. Armenî mesela verê ma, yanî kurdan ma vajê xebata xwu na legal, wexto ke no vate vat, inê vateyê înan kovara Rojê Kurd 1913 de amey çapkerdiş. Ê vanê armenî 1865 de dest bi xebat û teşkîlatbîyayîşî kerd. Ma û her dewa armenîyan de mektebî estî. Armenî ma gore hişyar î. Ay çerçeve de ma armenîyan, mileta armenîyan ma xwu rê se nimûne bigîrî. Labelê pêwa yew dewlet viraştiş, pêwa yew hereket kerdiş, ez ay nêzana, ma vajê konferansê Parîsî de çîyo ke Şerîf Paşay, Bogos Nubar Paşay reyde, yanî nûnerê temsîlcî armenîyan reyde çîyo kerdo, neke pîya yew dewlet a. Munaqeşe erdê Kurdîstanî ser o esto. Armenîyan gore Bakurê Kurdîstanî nêmeyê jê ra vêş, yanî Diyarbekir ra bigîr ver bi Bakur, heme şeharê Kurdîstanî sey Ermenîstan. Yanî Bîtîs, Wan, Elazığ, inî cahan pêro în sey erdê Kurdîstanî, Ermenîstanî qebul kenî. Na çerçeve de kurdan hîç yew wext ino talebê armenîyan qebul nêkerdo. Çîyo ke konferansê Parîsî de bîyo zî, ewca de yew heyet dîyar bîyo. No heyet serokê bînbaşî Noel do bêro Kurdîstan. Ay cayê ke, şarê ke ermenî îdia kenê, ay şarî de o do nufusê kurdan û armenîyan tesbît biko. O peynîya enî tesbîtî ke ay îdiaya armenîyan ke vanê Kurdîstan de nufus vêşaney jê armenî, ay îdiayê pûç benê. Ha, se vanê ma vajê, seba îdiayan de armenîyan, în vanê ke ma wirdî zî, ma dawa xwu de bi ser kuyî, mesela serkewtişê dawa ma ya. Ma badîna xwu mîyan de ma şênê ina mesela hal bikî. Eslê xwu de mesela tepa fînenê. Vanê wa ina mesela nêbo sebebê duşmeneyda ma. Yanî îdiayê armenîyan qebul nêbenê. O ma vajê Abdullah Cewdet zî gorey Tarık Zafer Tuna'ya, yanî çi, ma vajê Abdullah Cewdet, vano wextê mutareke de, yanî dewrê mutareke de, yew milliyetçî kurdan o, nasyonalîstê kurdan o. Yanî Abdullah Cewdet ermenîyan reyde pêwa ana ser yew hereket çî nêkerdo. Yanî têkilî esto, vano ma armenîyan xwu rê qorî hetana, tay hetê înanê ke baş î, ma vajê perwerdeyî de, çî de, ma xwu rê teşkîlat bîyayîşî de ma mîsal bigîrê. No sebeb ra Abdullah Cewdet vano ke, vano eger yew kurd, vano qaymeqameya dewleta Împaratorîya Osmanî nişêno tercîhê mamosteya yew dewa Kurdîstanî biko, ay kurd wayîrê yew îdia nêbo. Yanî ay sebeb ra veng ciwananê kurdan dano ke şorî Kurdîstan de xebat bikî. Welatê xo de xebat bikî. Baş. To qalê Noel kerd, neyse vila nêbo. Noel zî tabî îdiaya resmî, fermî yê tarîxê tirkan goya keno ke kurdan rê yew Kurdistanê xoser rona. Halbukî ma vînen, yanî kurdan hondike anê benê, yanî yew oyalama siyasetî sek to zî va, yanî semedê nufusê tesbîtkerdişê çîyan, ma vajî, tespîtkerdişê nufûsan, nufûsê ermenîyan, feqet Türk tarih tezi vanê ya. Seke ma zanê, vano îşte Noel Kürtlere bağımsız Kürdistan, çi winasî çin o yanî, welhasil. Tabî tarîxê resmî yê tirkan, yanî kurd çi bikirî, vanê İngiliz emperyalizmiyle iş tuttu. Bi xo kenî problem nîyo, gama ke kurd bikirî, hezar îftira, hezar ma vajî çî pejoratîfî erzenî ser. Bi xo kenî yanî, înan rê normal o wexto ke kurdî dîplomasî bikerî, no suc o, no ewk o, îşte heqeret kenî. Seke ma zanî vanê boş herif, yakışıklı şerif, vano boş herif. Hema zî Bardakçı vano boş herif. Zê heqeretî yanî. Û vano, namê çi? Mustafa Paşa Yamulkî bî. Nemrut Mustafa, welhasil. Neyse, ma derg nêkerî, ma îçtîmaî, teşkîlatê îçtîmaî ser ma biney zî vindirî, hêdî hêdî top bikirî mamosta. Erê. Yanî teşkîlatê îçtîmaî seke ma va, yanî goreyê çapemenî nika program hin tay daxuyanî înan, beyannameyê înanê ke rojname û çapemenî de ameyê vilakerdiş. Beyannameyê mesûlê teşkîlatê îçtîmaî. Ay beyannameyê ma dest estî. Ti vajê se namebê teşkîlatê îçtîmaî, program û nîzamnameyê cemîyetî ma dest çinî yo. Yanî mi dest çinî yo. Cemîyetê teşkîlatê îçtîmaî de ma vajê kam bi? Mesela rojnameyê ay wextî de derheqê cemîyetê, 21 Hezîrana 1920 de rojnameyê ma vajê dergîya Jîn de. Jîn, nê? He, Jîn. Erê. Mesela derheqê viraştişê cemîyet îçtîmaî de winî vano. Vano Kürdistan reisleri ve ileri gelenleriyle Kürt büyükleri, aydınları ve düşünürlerinin oluşturduğu Kürt Teşkilat-ı İçtimaiye Cemiyeti. Yanî winî aseno ke yanî Cemîyetê Teşkîlatê Îçtîmaî Hezîrana 1920 de amo viraştiş. Ay nanê ke teşkîlat viraşt bi, kamî bî? Ma vajê, ma bas ke Mihemed Emîn Bedirxan, Ferîd Bedirxan, Şukrî Baban, Fuat Baban, Hîkmet Baban, Doktor Abdullah Cevdet, Doktor Şükrü Mehmet Bitlîsî, Kemal Fewzî, yanî Kemal Fewzî û Bitlîsij, Ekrem Cemîl Paşa, Necmedîn û Kerkûkî, Kerkûk ra Necmedîn Huseynî, Mewlanzade Rifat û Menduh Selîm Beg. Enî viraştox û giragirê nê cemîyetî dî. Cemîyetê Teşkîlatê Îçtîmaîye serokê ey Mehmed Emîn Bedirxan bi, yanî pî Celadet û Kamuranî bi. Sekreterê cemîyetî Menduh Selîm Beg bi. Necmedîn Huseynîyê Kerkûkijî zî sekretereya cemîyetî kerda. Çunkî bi namebê cemîyetî, bi namebê sekretereya cemîyetî daxuyanî, ma vajê beyannameyê ey seba çapemenî estî. Cemîyetê Teşkîlatê Îçtîmaîye zî wî prensîbê Wîsonî xwu rê esas girot. Prensîbê Wîsonî çi yo? Xwu îdarekerdiş yew milet o. Çareserîya qederê yew milet o. Bi xwu, bi destê xwu qederê xwu tayînkerdiş o. Na çerçewe de Teşkîlatê Îçtîmaîye zî sîyasetê înan ay bîyo. Sîyasetê Teşkîlatê Îçtîmaîye dewletbîyayîşê mileta kurdan. Dewletbîyayîşê mileta kurdan. Sey heme dewletan de dinya wazenê mileta kurd zî wayîrê heq û huqûqê xwu bo, heq û huqûq zî yew dewleta kurdan a. Belê. Mamoste, spas, ez arê bidî, yew di notê muhîmî ke sek to va Wilson, ez teqîb kenî na polîtîka û yew telgraf Memduh Selîm Begê Wanî erşaweno serekê Amerîka Wilsonî. Û gama bînî ma behs kerd alaya ke bingehê alaya ewroyîne ya Herêma Federal a Kurdistanî tespît kenî, yew ferqo şeklî belkî zey teferruat. O wext o zîgzag nêşeno renganê kesk û sûrî ser, ortê de maneno. Tam spî sek bêguman ti zanî. Dima tabi a yewna babet ez vila mekirî de. Dima o zîgzag, yew kam bî, yew otorîte Başûr ra erzenê ewk ser. Yanî mişewre kenî, dima ê vila kenî, yanî hîna akenî, zîgzagî erzenê rengê sûrî û keskî ser. Û yew dîpnoto ke mi gureto ez îlave bikirî bi destûrê to. Ekrem Cemîl Paşa vano, îlanbîyayîşê Peymana Sewrî ra dima vano Îstanbul de bînaya Cemîyeta Tealî ya Kurdîstanî ra a ala ameya dardê kerde. Yew zî no detay. Mamoste, ez bi ferasetê to û temaşekerdoxanê ma wazena yew çî biwana, eke destûrê to zî est bo. Kerem ke. Yew çîyo zaf, yew vatişo zaf manîdar ke ewro zî ma ganî ser o zaf bifikirî. Yanî tirkî vanê ya, öngörü zî ma uca ra vînenê. Öngörüyo zaf eceb û balkêş. Bi sebrê şima ke bibo, ez wazena biwanî. Belê, kerem ke, senî. Zaf muhîm o yanî. Tabî îcab nêkena ez biçarnî kirmanckî ser, tirkî ra wanena. Çunkî kurdî Tirkîye ma temaşe kenî. Kürt Demokrat Fırkası Genel Sekreteri, îhtîmalo pîl qaso ke ez zana Memduh Selîm Beg o. Eke ez şaş nêbo yo. Ez wanena. Bi nameyê Îskender Efendî. Ha, dima Îskender, raşt, raşt, baş ke to îlave kerd, dima sey nazname xo rê seba ke îlegal dewam keno. Îskender. Vano ke, vano Müslümanlar çi de vano? Yew nuşteyê xo yê jînî de ez tarîx dana. Vano Müslümanlar umumen kardeştirler. İslamiyet'in bu kaidesine riayet etmek iddiasında bulunanlar Kürtleri taht-ı esarette, yani esaret altında yaşatmasınlar. Onlara irade-i milliyeleri dahilinde serbestî ve hak-ı inkişaf versinler. Halbuki muhtariyet-i idareyi bile çok gören bir zihniyetten biz ne bekleyebiliriz? Allah göstermesin. Bir fırsat düşerse, 1920'de söyleniyor bu cümleler, sözler. Allah göstermesin, bir fırsat düşerse Kürtlerin 100.000 defa daha ağır bir hayat-ı esaret yaşamayacaklarını bize kim temin eder? Belê. Bize ya ölüm ya esaret, ya temessül, yani asimilasyon bugünkü kelimeyle, ya asimilasyon ya mahv diye zalim bir kuvvet karşısında yarın bir şart dermeyan edilemeyeceğini, ortaya konulmayacağını kim ve neyle taahhüt eder? Yani ewro ya ölüm ya esaret, ya asimilasyon ya mahvoluş. Devam keno bi ferasetê şima. Vano Seyîd Abdulkadir Efendî, ma qal kerd ya, uca yew çî esto. Vano öyle zannediyoruz ki makam-ı resmi ve içtimailerinin icap ettirdiği bir nezaket ve kanaatkarlıkla Kürt metabilini, yani isteklerini beyan buyurmuşlardır. En Müslüman geçinenler de bir muhtariyeti Kürtlere fazla görürse, en itidalperverlerin, yani en böyle yumuşak olanların, daha böyle ölçülü olanların, itidalperverlerin bile ifrada varmamalarına imkan yoktur. İşte bu vazih kat-ı delail karşısında bizler lerzan ve hirasan, yani titreyerek ve korkarak yarını bekliyoruz. Gıcırdayan dişler, bilenen satırlar önünde yarın Kürtlerden istenilecek hesapları düşünüyoruz. Bu korku içerisinde mütemeddin, yani uygar ve adil insaniyetten medet istemek Kürtler için nasıl mümkün? İstememek, pardon, istememek Kürtler için nasıl mümkün olur diyor. Kim diyor? Dipnottan veriyorum. Seyit Abdülkadir Efendi Hazretlerinin beyanatı Jin, Kürt Vahdet-i Hukuk-i Milliyesi, deminki söylediğimiz gazete, İlmi Haftalık Gazete, İstanbul, 9 Mart 1336 Hicri, miladi söylersem 1920'de söylenmiş. Bugün de üzerine çok düşünmemiz, hem de çok çok düşünmemiz gereken, bugün de ikinci şeyle karşı karşıyayız. Çok tarihi bir kavşakta. Neyse, mi çarna tirkî ser. Mi waşt ez wina biqeydnî mamosta. Belê. Fena nêbî. No beyanato vesîqayî, yanî sey belgeyo îbretamîz. Weş bî, nê mi? Bêguman, senî. Yanî eşkere, zaf çîyan eşkere dîyar keno. Eke meqsed menfeatê kurdan bo, ameyoxê kurdan bo, keso ke, hereketo ke menfeatê kurdan hesab keno, ganî nînan ra dersî bivejo. Ma ancîna zî hêvîdar ê ke bivejê. Mamoste, belê, ma emşo min û to ma programê xo yê hîrêyin viraşt. Ma qedina, babeta ma hêndî bî, xora ma va heta ronîyayîşê Komara Tirkîye, yanî Türkiye Cumhuriyeti kurulana kadar Kürt organizasyonları. Spas kena keda to rê, to zehmet kerd, ti beşdar bî, seba agahîyanê ke to day, ez nameyê xo ser a, nameyê Deng TV û temaşekerdoxan ser o to rê zaf zaf spas kena, keyeyê to awan bo û eke estê vatişê to yê peyînî û xatir kerem ke. Key şima zî awan bo, key to ke to no program hîrê beşî, hîrê beşî ma kenê. Belê. To ray ra berd, to pêşkêş kerd. Û key Deng TV jî awan bo, ino firsat da ma. Belê. Ma vajê hişyareya dîrokî, tarîxî, zanayîşeya tarîxî yew miletî muhîm o. Ma kurdî neke tarîxê xo no verên. Yanî yew vatê Goethe esto. Vano a yew merdimo ke 3000 tarîxê xo 3000 serr verê nêzano, ay merdim wa nêvajo ke ez eyro cuyena. Ê ma neke verê 3000 serr, ma basê 100 serrêk eyro ra ver kenê. Labelê mixabin hetê zanayîşeya tarîxdê xo ra ma zaf zayîf î, ma zaf lawaz î. Hêvîya mi aya ke ciwanê kurdan, kadroyê kurdan tarîxê xo baş bizanê. Yew mileta ke tarîxê xo nêzano, seba eyroyê xo tetkîk û tehlîlanê raşta nişêno biko û seba sibayê xo zî nişêno plan û projeyanê raştan reyno. Çimkî vizêrê ma eyro, eyroyê ma sibayê de ma ra cîya nîyo. Ay sebeb ra lazim o ma zanayîşeya tarîxî ma muhîm bigîrê, ma muhîm bivînê. No heta çi ma ra bêro, ma bişênê bi çapemenîye, rojname, televîzyon, kovar, sosyal medya, zanayîşeya dîrokdê xo ser o vila bikê, ciwananê xo hişyar bikê û ma seba hişyarbîyayîşê înan zî ma ay kesê ke çend vatey ma estî, tûrikê ma de, tewredê ma de çend vatey estî, ma bişinî înan reyde bar bikê, par bikê. Ena çarçowe de ez bi xo memnun bîya ke çend vatey ma yê ke no derheq de bînê, no hîrê beşê programanê to de ma yê vateyê xo, fikrê xo erdî ziwan. Spas kena şima rê. Key şima awan bo, çimanê mi ser. Eyvallah. Weş war mamoste. Yew noto muhîm, bibexşin, biborin. Gama bîne resmê qapaxê ame ekranî ser, baş beno ke ez vaja. Yew xortê kurdan bi nameyê Bilal Alan, eke ez şaş nêbî, belkî haya to zî esta mamosta. 2017 de, 17 de Unîversîteya Artuklu de doktora tezî Kurdistan Tealî Cemîyetî ser o kerdo. Belkî înanê ke meraq bikirê, Google esto çunke, binusê. Yew xebata raşta zî derg û dila ya zê programê ma û zaf hêja ya, epey xebitîyayo camêrd ser o. Yanî doktora tezîya ke verêna ke ez zana yew kurdî ser o Tirkîya de nuşto. Doktora tezî. Mi va baş beno ke ez qalê xebatê ey zî bikirî. Belê, temaşekerdoxê erjayî, ma amey yewna peynîya yewna derg û dilayî. Hetanî 15 rojan, 15 rojan, Bimanê weşîye de, xeyr mîyan de û seba ke şima ma teqîb kerdî, spas kena û wana dengê xo ra, vengê xo ra bêhayê memanê, bi xatirê şima. Şew baş.